Dalam nama Allah Apai, Anak, Roh Kudus. Amen. Tuhan enggau kita. Dalam kita semua sama besugang. Kitai sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngenepka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kita ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemeri Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Dalam Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan ngulah badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti ti amat ngesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama bediri sama nyebut mulia. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan, kami muji Nuan tegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai besampi. Tuhan Allah, ulih pengasih Nuan ti besai udah ngasuh Roh Kudus datai ba eklisia Nuan dalam pengerindu Nuan ti mau baka api. Asuh nembiak Nuan ngembuan pengerajin nitih ka ajar Injil, awakka ulih sida ti meruan diau dalam Nuan, sida mega tau tegap dalam pengarap lalu rajin dalam pengawa. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama belama iya. Amin. Kita duduk lalu ninga bacha ti keterubah. Bacha diambi ari bup Nabi Jeremiah, bagi tiga, ayat satu ngagai tiga, ayat enam ngagai 15. Ko Tuhan bejaku, Enti laki muai bini, lalu bini iya ninggalka iya, lalu jadi enggau lelaki bukai, laki iya enda tau ngambi bini iya pulai baru. Utai tu ngamahka menua menua tu. Tang Israel, nuan mayuh ambai lalu diatu nuan deka mulaika diri ngagai Aku baru. Uji nuan engkadah ngagai tuchung bukit, keti nuan bisi tetemuka endur alai nuan ti nadai udah ngulah diri baka indu sundal. Nuan nganti ambai nuan baka sebelah tisi jalai, baka orang Arab ngipa orang ti deka diamuk. Iya di menua puang, nuan udah ngamahka menua ngena pengawa nuan ti nyundal. Nya kebuah hari enda diasuh ujan lalu hari enda ujan lebuh musin bungai. Indah gamal nuan deh baka gamal indu sundal, nuan tu nadai nemu malu. Lebuh Josia nyadi raja, Tuhan bejaku enggau aku, Kati nuan bisi udah meda utai ti dikereja Israel, indu ke enda tetap ati nya? Ti udah ninggalka aku lalu ba genap igi munggu enggau di baruh genap pun kayu. Iya udah ngulah diri baka indu sundal. Aku ngumbai diri deka tetap ati lu pulai baru ngagai aku lebuh iya udah ngereja semua utai nya. Tang iya enda pulai baru ngagai aku lalu menyadi indu iya, Judah ti enda tetap ati meda semua utai nya. Judah mega. Meda aku nyarakka diri ari Israel lalu muai iya, laban iya udah ninggalka aku lalu udah nyadi indu sundal, tang Judah menyadi indu Israel ti enda tetap ati nya, enda nemu takut, iya lalu mega nyundal, lalu enda nemu malu ke ulah diri. Iya ngamahka menua. Lalu iya butang laban iya nyembah batu enggau kayu. Lalu udah bekau semua utai tu, udah menyadi Israel ke butang. Semina ngeluluka diri pulai baru ngagai Aku. Ati iya endang enda betul. Aku ti Tuhan udah bejaku. Udah nya Tuhan lalu madah ngagai aku, Taja pen Israel udah ninggalka Iya, Israel udah ngayanka diri manah agi ari Judah ke butang. Nya ngasuh aku mansang lalu madah ngagai Israel, Israel ti enda tetap ati, pulai nuan baru ngagai Aku. Aku penuh laban pengasih, lalu Aku enda ringat. Aku enda ringat ngagai nuan laban iya semina ngaku diri udah salah lalu udah ngelaban Tuhan Allah Taala nuan. Nuan enda tau enda ngaku diri udah nyerahka pengerindu diri ngagai petara orang bansa bukai ti baruh semua kebun kayu, lalu enda ngasuh enda ngasika pesan Aku, Aku ti Tuhan udah bejaku. Kati ti kati kita ti enda tetap ati, pulai meh kita baru ngagai Aku, kita endang di Aku, Aku deka ngambi siku ari bala kita ari genap buah nengeri enggau dua iku ari siti-siti raban peturun, lalu Aku deka mai kita pulai baru ngagai Bukit Sion. Aku deka meri kita raja ke ngasika Aku, lalu sida deka merintah kita ngena penemu-dalam enggau pemereti ati. Tu jaku Tuhan. Kasih Allah Taala. Ngagai semua semua diri sama nyebut Mazmur 91 91. Allah Taala deka ngasuh bala melikat Iya ngibun nuan lalu nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai. Nuan deka ngunjak singa enggau ular, singa ti manah enggau ular ti bisa. Lebuh sida ngangauka Aku, Aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena laban penusah, Aku deka enggau sida. Aku deka ngelepaska sida lalu masa sida. Mulia ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mula kelia kemaya tu datai ke belama lama iya. Amen. Kitai duduk dinga bacha ti kedua. Bacha kedua diambi ari satu Timoti bagi enam engka dibacha ari ayat enam ngagai ayat 19. Agama amat tau ngasuh kitai balat kaya. Enti kitai nemu puas ati ke utai ti dikemisi kitai, laban kitai nadai mai utai ngagai dunya tu. Lalu kitai pan enda mega ulih mai utai ari dunya tu. Tang enti kitai bisi pemakai enggau gari, kitai patut nemu puas ati ke nya. Tang orang ke keran deka nyadi kaya. Deka kena laban penguji, lalu dipanjuk mayuh macham pengingin ti beli, ti ngemedis, ti ngerusak. Laban pengangkun ke duit nya pun semua macham penyai. Pengangkun ti baka nya ti mai sedeka orang limpang ari pengarap, lalu ngachuk sida ngena mayuh macham pemedis. Tang nuan, nembiak Allah Taala, enda tau enda nyeliahka semua utai nya. Ulihka pengelurus ati ti nangika Allah Taala, pengarap, pengerindu, ati ti tang, enggau penelap. Gawa bebendar ke pengarap. Ulihka pengidup ti meruan belama iya laban nuan udah dikangauka ngagai pengidup nya lebuh nuan ngaku diri arap di mua bala saksi. Di mua Allah Taala, ke meri pengidup ngagai semua utai. Enggau di mua Jesus Kristus, ke enggau di ngaku diri di mua Pontius Pilate. Ku ngasuh nuan ngasika pesan enggau nadai penimpang, enggau nadai jalai mantah nyentuk ngagai hari Jesus Kristus, Tuhan kitai dipandangka, ti deka dikerejaka Allah Taala ba maya ti patut Allah Taala ti beberekat. Raja ti siku aja, ke ari atas semua raja, enggau Tuhan ari atas semua tuhan. Semina Iya siku aja ke enda nemu mati, ke dia dia dalam penampak ti enda ulih digagai mensia, ke nadai kala dipeda tauka ulih dipeda mensia. Beri meh basa enggau kuasa ti meruan belama-lama ngagai Iya. Amin. Nyadi pasal orang ke kaya di dunya tu, padahka ngagai sida, sida enda tau sumbung, tauka manggaika pengandal sida ba maya ti tau lenyau. Tang ba maya tang ba Allah Taala ke meri kitai semua utai kena kitai ngelantangka diri. Sida enda tau ngereja pemadas, kaya dalam pengawa ti badas, ngembuan ati ke ngerah mudah, sereta sedia deka bekunsika utai enggau orang bukai. Nya meh jalai sida besimpanka pengawa ke diri empu, nyadika pulu ti badas ke jemah ila, ngambika sida tau bulih pengidup, iya nya pengidup ti bendar. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Meh kitai semua sama bediri. Munyi lagu mai pengidup. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke bagi 16 ayat 19 ngagai ujung. Mulia ke Kristus Pelepas kitai. Nyadi dia bisi siku orang kaya, iya bekenaka pekayan ti berega, lalu dia lalu diau makai nyamai tiap hari. Lalu ba mua pintu orang nya bisi siku orang ke seranta, ke abis dibalut rumah. Nama iya Lazarus. Lazarus bisi amat ati deka makai pemakai ti baru ti labuh ari mija orang kaya nya. Indah ke ukui datai lalu nyilat ubat nya. Orang ke seranta nya mati, lalu dibai bala melikat ngambi iya diau enggau Abraham. Orang kaya nya mega mati, lalu dikuburka. Di dunya pemati, alai iya deka balat enda perinsa, iya engkadah lalu tepedaka ari jauh Abraham duduk ngimbai Lazarus. Orang kaya nya lalu ngangau, Apai Abraham, kasihka aku, lalu asuh Lazarus nadai datai kitu ngambika iya nyepuhka ujung tunjuk iya ngagai ai, lalu ngenyelapka dilah aku, laban aku pedih amat merinsa dalam api tu. Tang ku Abraham bejaku, Ingat, anak, lebuh nuan agi idup, nuan diberi semua utai ti manah, tang Lazarus diberi semua utai ti jai. Tang diatu iya lantang diau ditu, tang nuan pedis merinsa. Nambahka nya, ba entara kita ke bisi siti darung ti dalam, ngambika orang deka meraka ari tu ngagai kita, enda ulih, lalu orang ke deka meraka ari endur kita ngagai kami pen enda ulih mega. Ku orang kaya nya bejaku, Ti pia, apai, aku minta nuan ngirumka Lazarus ngagai rumah apai aku. Laban aku bisi lima iku menyadi lelaki, ngambika iya meri jaku tangkan ngagai sida, enggai ke sida datai ke endur pemerinsa tu. Abraham lalu nyaut, Sida bisi Moses enggau sida nabi, awakka bala menyadi nuan patut mendingka sida. Ku orang kaya nya bejaku, Ukai baka nya, Apai Abraham, enti siku orang ke angkat ari mati mansang ngagai sida, nya baru sida deka nesal ati ke dosa sida. Tang ku Abraham, enti sida enggai mendingka Moses enggau sida nabi, sida pen enggai mega arap enti orang siku angkat ari mati. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Bela menyadi dalam Kristus, kitai beduduk. Dalam nama Allah Apai, Anak, Roh Kudus. Amen. Jadi sebedau nya, ka ngucapka selamat pagi semua. Pia mega nama dalam Kristus ngagai kita mega. Jadi bacha ti udah didinga kitai tadi mega kita fokus ke dua iti bacha ke pagi tu. Nya iya Injil Saint Luke pia ga enggau surat Saint Paul ngagai Timothy. Cuba kita meda Injil Saint Luke dulu. Injil Saint Luke. Sapa enda nemu cherita jaku sempama tu? Kitai semua nemu. Tiap-tiap iku kitai udah nemu ke pasal jaku sempama tu dini madahka pasal orang kaya tu, pasal Lazarus, pasal baka ni sida nguluka pengidup sida iya empu, baka ni siku nya uhh kaya bisi mayuh duit kena ke nama ke deka iya, iya belanja. Udah nya siku agi pengemis ke baka Lazarus tu tadi iya merinsa, pedih, nadai orang ka nulung iya. Jadi tu lalu pia mega kitai udah nemu kati ku orang madah tadi balasan nya ketegal utai ke dah dikereja sida dalam pengidup. Dini orang kaya tu tadi udah mati semengat iya lalu diangkat dibai lalu diperinsa. Lalu diperinsa lalu semengat Lazarus tu tadi iya bulih pengidup ti lantang, pengidup ti meruan ba serega dini iya diau sama sereta enggau Abraham. Jadi, kitai semua nemu, okey, kitai semua enda nemu da jaku sempama tu. Tang aku ka bai kita fokus ngagai siti ayat tu. Ayat dalam jaku sempama tu mega. Jadi, enti kitai peratika ayat tu amai, Kitai deka meda jaku sempama tu tadi bisi reti ke lebih dalam agi. Lebih dalam agi lalu kitai meda madahka ok aku enda kala meda tu tu mungkin baru tu aku bisi perasan tu tu. Jadi ba ayat 24 ayat 24 jadi kita bisi bup kudus kita buka kita meda ayat 24 jadi iya nyebut baka tu. Orang kaya nya lalu ngangau, Apai Abraham, kasihka aku lalu asuh Lasarus datai kitu, ngambika iya nyepuhka ujung tunjuk iya ngagai ai, lalu ngelenyap eh ngeyelapka dilah aku, laban aku pedis amat merinsa dalam api tu. Jadi nama reti tu tadi? Nama reti ba ayat 24 tu tadi dini ku madah kita deka meda jaku sempama tu. Ga ngena pandangan ti baru agi. Orang kaya ti pemajai Jesus nyebut pasal jaku sempama tu tadi. Nadai pun disebut uhh kati ke madah sapa tu sapa tu sapa tu. Cuma kitai ja nemu, kitai ke bacha tu ja nemu orang miskin nya benama Lazarus. Tapi bila orang kaya tu tadi, iya tepeda ka orang miskin tu tadi enggau Abraham ba serega. Iya ngangau, Apai Abraham, kasihka aku, asuh Lasarus datai kitu. Jadi nama reti iya? Reti iya, orang kaya tu tadi sebenar iya ngelala Lasarus. Iya nemu sapa Lasarus. Iya nemu sapa orang ke duduk ba depan rumah iya tiap hari. Iya nemu orang ke selalu minta utai pakai ari orang ba luar rumah iya tiap hari. Iya nemu orang ke bisi sakit, bisi sakit ke enda enda ulih digeraika baka sakit kulit tu tadi ba depan rumah iya. Iya ngelala sapa orang nya. Lasarus. Tang nama kebuah? Lebuh iya nemu sapa orang miskin ke duduk ba depan rumah iya setiap hari, minta utai pakai. Iya nemu sapa orang nya tapi nama kebuah iya enda nulung? Enti enti kitai, enti kitai ngelala orang tu tadi baka kaban kitai ka, menyadi kitai ka, cousin kitai ka, cousin jauh ka baka ni ka. Enti kitai enda ngelala kitai enti orang nya bisi uhh. Bisi penusah, kitai ka nulung laban nama kebuah laban kitai nemu laban kitai ngelala orang tu tadi. Tapi orang kaya tu iya enda nemu kati ku ka padah agi iya aku enda nemu iya bisi ati tauka enda lebuh iya meda orang miskin ti dikelala iya ba depan pintu iya setiap hari tapi nadai pun ka nulung iya. Enti kitai kitai agi bisi taja pan kitai ngelala ka nulung orang ke dikelala kitai aja at least kitai bisi ati ka nulung. Tapi orang kaya tu enda ngelala, ngelala pan iya enggai nulung. Nama kebuah orang kaya tu enggai milih enggai ka nulung Lazarus sepemanjai sida iya agi idup? Nama kebuah? Laban enti kitai peratika ari Bup Pemungkal, mensia diberekatka enggau mayuh macham ku orang madah kebolehan tauka gift. Termasuk siti pemeri ari Allah Taala dini kitai semua bekunsi magang. Siti pemeri ti chukup berega dini kitai semua tiap-tiap iku kitai mensia ba dunya tu bekunsi siti. Nya iya. Nama tu? Peneka ati. Peneka ati ti bebas. Kitai bebas ka milih tauka tauka ka ngereja nama ke deka kitai. Kitai diberi kebebasan nama kitai nama keputusan kitai ka ngaga. Nama kitai ka kitai ka milih nama kitai ka nentuka. Semua utai nya kitai empu nentuka. Kitai nibuh ninga ari jaku orang laban kitai empu kitai diberi. Pemeri ari Allah Taala tu tadi ti chukup berega tiap iku kitai semua bisi ditu. Diberi pemeri ti chukup berega. Peneka ati ti bebas. Bebas untuk memilih. Tang enti pia, enti kitai madah kitai bebas ka memilih, mesti ga. Bisi utai ke yang ko orang madah mempengaruhi keputusan kitai kena kitai ka ngereja nya tauka enda ngereja nya. Nah, tu perati ke ba surat Saint Paul ngagai Timoti. Ba ayat semilan enggau sepuluh, dini iya madah, Tang orang ke keran deka nyadi kaya deka kena laban penguji, lalu dipanjuk mayuh macham pengingin ti beli, ti ngemedis, ti ngerusak. Laban pengangkun ke duit, duit nya pun semua macham penyai. Pengangkun ti baka nya ti mai sekeda orang limpang ari pengarap lalu ngachuk sida ngena mayuh macham pemedis. Tegal tu, tegal orang kaya tu tadi diberi penguji. Penguji ari ni? Ari berekat. Penguji ari berekat iya tu tadi. Jadi tu meh deka ngasuh iya berundingka, Patut ke enda aku nulung orang tu tadi? Patut ke patut ke enda aku merika duit ti aku udah dah lama bekereja, dah lama aku ngumpul nya lalu ka meri ngagai orang pia aja? Ulih ka aku baka nya? Jadi tu ti ngasuh orang kaya nya lalu madah, Manah agi nibuh meri. Laban enti aku ulih bekereja keras, bulih ke duit mayuh kena ke aku idup senang dudi hari, nama kebuah orang tu enda ulih deh? Nama kebuah Lazarus enda ledu sebaka aku adu? Nama Lazarus enda bekereja baka aku kereja suba? Nama Lazarus nyamai-nyamai ke minta duit ari orang ke aku kena susah payah ke ngumpul duit semua utai tu? Nama kebuah? Nah, tu ku orang madah tadi, penguji. Kitai, kitai semua diberekat, sigi diberekat enggau oleh oleh Allah Taala, oleh utai ke ka ika kitai uhh keluarga ti manah, bisi reta, bisi uhh tubuh sihat, semua utai ke bisi ba kitai ke diatu nya semua dalam berekat Tuhan. Tapi pia mega, ari berekat tu mega, ku ulih madah sekeda, ukai semua, sekeda, sekeda mensia deka nyadi buta ketegal berekat. Baka orang kaya tu tadi, buta ketegal berekat. Laban sida iya ari berekat tu sida diuji. Lalu ari ari penguji tu mega sida iya lalu buta. Bukai buta ketegal utai bukai, bukai buka buta fizikal. Tapi orang madah buta ati, buta ari segi pengarap. Nya ti ngasuh orang kaya tu tadi enggai nulung Lazarus. Taja pun iya ngelala sapa Lazarus ke bendar iya. Tu meh. Nama ke ka dipadah Jesus ngagai kitai ngena jaku sempama? Pia mega, Paul nyebut ngagai Timoti, surat ke iya nulis ngagai Timoti tu meh. Dini iya madahka berekat ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai mensia enda tau enda tau dikena kitai kena ke nyadi alat. Kena ke ngereja pengawa jai ngagai orang bukai. Baka ni ke nya, baka ni berekat kitai tu kita kitai ngena nya nyadi uhh alat kena ke uhh ngereja orang bukai. Ngereja orang utai jai ngagai orang bukai. Kitai enda nulung. Kitai tutup sebelah mata. Kitai nyadi simpan tangan kitai ba kocek ba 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 belakang belakang kitai pun lebuh orang nadah tangan minta tulung. Kitai ngereja utai nya kitai semua kadang-kadang ku bisi mega. Tapi ari jaku tu anang madah enti bisi enti kitai bisi uhh ngirup ba tamu din lagi. Bisi orang ke minta main instrumen tu tadi lalu ka meri ke aja nya nya scam nya nibuh nya nya nibuh layan nya. Tapi fokus kitai ke orang ke amat amat perlu ke bantuan ari kitai, perlu ke pertolongan ari kitai. Orang ke enda nemu agi kati chara ke iya bulih duit kena ke iya hidup sehari ida agi. Kena ke iya bulih ke at least meri pakai ngagai anak iya ka. Ngagai bini iya kah? Tauka ngagai laki iya kah? Kita enda nemu semua utai nya, kecuali scammers ba ba area tamu dia. Orang ke bukai ke amat amat memerlukan orang bala kitai, menyadi kitai dalam Kristus ti amat memerlukan pertolongan ari kitai. Kitai bisi kadang-kadang kitai deka engkah tangan kitai ke belakang, tutup mata kitai, pending kitai tutup mega ngagai semua utai tu. Jadi bala menyadi dalam Kristus. Baka ke madah tadi, berekat ti udah diberi kitai pia mega peneka ati ti bebas patut dikena ukai nyadi alat kena ke kena ke ngasuh orang tu tadi kitai ngereja utai jai ngagai sida iya. Tapi ari berekat ti diberi ke kitai ari peneka ati ke bebas, kitai bebas sereta memilih ka nulung iya. Kitai nukar berekat ke diberi ke kitai tu tadi enggau peneka ati kitai tu tadi merekat ke orang bukai mega. Paul iya bisi nyebut, iya madah, Tang nuan, nembiak Allah Taala enda tau enda nyeliahka semua utai nya. Ulihka pengelurus, ati ti nangika Allah Taala, pengarap, pengerindu, ati ti tan enggau penelap. Paul madah ngagai Timoti, Ok, aku madahka nuan baru chara pengidup Kristian ke bendar. Nya iya, nangika Allah Taala, pengarap, pengerindu, ati ti tan enggau penelap. Semua utai nya nuan patut ngaga, Timoti. Awakka nuan enda limpang, awakka nuan enda enda nitihka pengingin ba dunya. Jadi penya meh kitai ke Kristian ke diatu. Ukai ku ka madah bulih reta nya jai, ukai ku ka madah ka nyimpan reta nya jai. Ulih, kitai ulih nyimpan reta kita ka, ka bulih bapa mayuh reta kita ka. Tapi anang ga kitai lupa orang ke agi agi ka minta tulung ari kitai. Anang ga kitai lalu madahka orang ke bisi kaki tangan. Nama iya enda bekerja keras. Enti iya enda bekerja keras, contoh, baka ni iya empu. Kati ke madah iya empu tu tadi pengharapan nya ka bulih kereja nya. Enti kitai empu ari kitai empu nutup nutup kati ke madah berkat iya tu tadi ngena chara iya empu. Jadi tu meh Jesus madah ari berkat ari berkat ke udah diberi ke kitai kitai meri mega ngagai orang bukai. Ari tu mega. Bala menyadi dalam Kristus. Kitai belajarka kati pengidup Kristian ari jaku Saint Paul tu tadi. Ulihka pengelurus, ati ti nangi ke Allah Taala, pengarap, pengerindu, ati ti tan enggau penelap. Ari utai semua tu utai ti disebut Paul tu kitai belajar, kitai meratika dalam peratika dalam pengidup kitai, nya meh chara pengidup Kristian ti bendar. Lalu pia ga. Anang lupa, lebuh kitai bekunsika berekat kitai ngagai orang bukai, kitai mega mantaika pengerindu Kristus dalam diri kitai ngagai orang bukai. Nya nya meh siti ari ku orang madah evangelism. Evangelism ku orang madah ngena chara halus enggau bala menyadi kitai ke mungkin jarang datai datai sembiang ke semua. Anang nibuh. Baksa madah nuan lama nan nan nadai datai sembiang. Nibuh, nibuh lalu nyebut baka nya. Nuan cuma perlu nama? Bekunsi ke berkat nuan. Ari berkat nya mega nuan bekun kita nuan temantai ke pengerindu Kristus kitai ngagai sida iya. Evangelism chara halus. Nibuh nibuh bejaku nibuh pa semua ari ulah kitai empu. Baka ni chara pengidup Kristian ti kebendar iya? Baka ni Kristus, kasih Kristus tu ngemenuhka dalam diri kitai tu tadi? Kitai kunsi ngagai orang bukai ka. Jadi nya kitai patut ngadu berengkah ari ditu. Dalam nama Allah Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Kitai semua sama bediri. Kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala enggau gula Iya. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya nang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nyulut ngagai serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Darah Suci lalu nyadi mensia. Ketegal kitai bedagang nyereta Pontius Pilatus, Iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngematka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya deka kitai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti ngidup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ka siti Eklisia aja ti kudus ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Dia kitai duduk enda lama bisi jaku padah. Shalom Menyadi dalam Kristus keterubah lalu ka penatai kitai ke second service bisi 199 iku. Nyadi ba first service pagi tu tadi bisi 270 kitai ke bisi datai sembiang pagi hari minggu sehari tu. Vika kitai pagi tu ngambi sembiang mass ba Saint John di Melugu Dedin. Nyadi kedua. Pengawa ke ngampun penyalah sereta benetapka orang ke besai tuai ke sida kandidat ke deka betetap maya 25 haribulan tu ila udah mujur diatur pagi kemari. Ari 187 iku orang ke patut betetap, 13 iku. Enda datai enggau nadai kebuah. Taja pen sebedau tu endang udah ditangkan enggau jaku madah kita enda tau enda datai maya pengampun ngampun penyalah jadi sida 13 iku tu enda enggau nadai kebuah enda datai jadi nya alai sida tu uhh tau betemu enggau Vika. Keni ku chara sida ke ngedu betu tang nitih ku udah dipadah nitihka atur selama tu enti ti enda datai maya ngampun penyalah enda ulih betetap. Ke nya ku atur selama tu. Nyadi ketiga iya nya hari enam tu 4 4 bulan 10 bisi pengawa besai siti deka diatur pukul tujuh pagi. Sampai pukul lima lemai, iya nya gempuru pengasuh raban pengasuh Tuhan. Nyadi beserimbai enggau tu sida ke patut iya nyapu maya tu ila hari enam kitai nya matak ke mua sida ke nyapu iya nya Taman Seri Jaya, Kampung Pejatau, Kampung Roda, Jalan Litak, Jalan Ningkan enggau Kampung Seriwangi. Nyadi kita tu dipinta datai nyapu hari lima tu pukul dua lemai. Nya ukai empat hari bulan nitihka ke padah ke ba PU Bulletin. Okey, tiga hari bulan hari lima. Gintir sida ke disebut tadi datai nyapu hari lima jam dua lemai. Kena ke 18 haribulan sepuluh nitih ku udah dipadah dulu kemari kitai bisi ngintu Patronal Day kitai Saint Luke. Nyadi beserimbai enggau tu iya tiap taun kitai ngintu nyadi ke taun tu bisi ubah mimit iya nya hari enam tujuh ai pukul lapan pagi 18 hari bulan sepuluh hari enam kitai bisi sembiang mass ngingatka Patronal Day kitai sindu nyadi abis pengawa kitai ke besembiang pukul lapan pagi. Kitai bisi aktiviti di bawa bukai Family Day iya nya endur kitai ke ba selama tu ba padang kitai di din kitai bisi senamrobik ke dulu sida SK Sinlu lalu pia mega bisi car boot sale jadi kitai tu tadi dikangau ditesau datai maya nya sapa ti ka bejual. Bejual nama utai ke ulih dijual kitai maya kumbai kitai car boot sale. Nyadi detail program tu ka dipadah ke nangkan ke tu ila. Nyadi pemulai kitai ari gerija nya tu enda selalu disebut enda ngingat ke bala kitai inya barang peribadi kitai. Ingat peda kiri kanan peda ke baruh. Sebedau kitai pulai, barang kitai nya bai pulai. Lalu pia mega enti kitai nya bisi tetemuka barang nama-nama barang dalam gerija tauka dalam kawasan dalam kompaun gerija kitai tu enti kitai bisi tetemuka barang teberayan nama-nama barang tau rayung ngagai kaunter warden ke betugas tauka warden PCC ke betugas ba belakang dia. Nama-nama utai ke ditemu kitai baik ke nya dalam gerija tauka di luar kompaun kitai ditu. Nyadi pagi tu kitai meri terima kasih ngagai Madam ai Jenny Yun Sibilik meri ketegal. Pengerindu sida sebilik puji Tuhan berekat Tuhan ke udah datai sangkai ba sida sebilik lalu pia mega meri terima kasih ke Madam Catherine Gumit sebilik kena ngingatka niang laki iya, iya nya niang Max Kingkai. Anak mua ke udah ninggalka sida sebilik lima taun ke udah. Nyadi kitai meri terima kasih ngagai two families tu ketegal sida ke udah sponsor bungai ke kitai pagi tu. Nyadi enggau nya kitai beterima kasih sereta besedia ke enggau sapi pinta duduk tauka besugang. Tuhan merekat ke semua kitai. Terima kasih. Aram kitai besampi ka eklisia sereta ke semua bansa dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai kami ti di serega, pengasih enggau sereta pengerindu Nuan nang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Pagi tu kami udah ninga jaku ajar Nuan ti dikenatai ke nembiak Nuan Father Vyner Nicholson. Terima kasih ke jaku ajar nya. Saup kami Apai ukai semina rindu ninga tang ngasi sereta ngereja utai ti dipesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah bersemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Bishop kami, The Right Reverend Datuk Donald Jude, enggau sapit iya, The Right Reverend Andrew Shee, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Parish Saint Luke, kami bersampi ke Vicar, Archdeacon Tony enggau sida sebilik, ke Father Vyner awakka seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ba parish tu. Besampi mega ke bala staf, PCC, Subdeacon enggau Lay Readers, raban ministri ba parish tu, raban Women Fellowships, Senior Citizen Ministry, Choir, Server, Parish Youth Fellowships, Sunday School sereta raban Komiti Pendam. Besampi ke Mission School enggau semua bala pengajar ba parish tu sereta enggau semua chapel awakka terus mansang lalu nerima berkat ari Tuhan. Besampi mega ke pengawa penguru Gempuru Raban Pengasuh Tuhan kena ke empat Oktober 2025 enggau pengawa betetap kena ke 25 Oktober 2025 awakka semua pemujur ti pejalai ke nitihka peneka Nuan, Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau negeri Sarawak enggau semua menua bukai. Kami minta Nuan Tuhan nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat Nuan ti endang tau pungkang, ngambika enda ngambika sida ti udah tau dikarap ke megai kuasa ti diberi Nuan ke sida. Tau bendar enggau lurus merintah mensia mayuh ti diibun sida. Kami minta Nuan Tuhan ningaka kami asuh semua bansa mensia diau seati, Enda belaya, enda beperang, beri ke kami ati ti rindu, ati ti nangi ke Nuan, ati ti keran ke nitih ke semua pesan Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, serta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja semua pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri dalam Kristus ti rinduka kami. Besampi ke semua bala ti datai besembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau sereta pemindah. Awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyaup Roh Kudus seruran bisi enggau kitai. Tuhan Allah ti penuh pengasih. Anak Nuan Jesus Kristus ti dadaka Maria, keringka kami dalam pengidup kami besehari-sehari, awakka dalam pengaga enggau penusah ati kami deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami, ti ngempung lalu nyumanka ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi kitai besampi ke Benjamin Timban, Lagat Anak Langi, Mujang John enggau semua orang ti udah tuai, orang ti enda berpengerai sereta sakit di rumah sepital tauka di rumah panjai. Ke enda ditemu kami tang ditemu Nuan Tuhan. Gerai ke sida Tuhan, beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami, dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus, kelebih agi ke sida udah ninggalka kitai. Edwin anak Jinggan, Emilia Jara Beti anak Willington, Aki anak Mawar, Jerman anak Chakung, Steven anak Iluk, Max Kinchai anak Muai enggau Luyuh Jampu. Nitihka semaya nuan berika kami enggau sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami, enggau semua orang tuchi bukai kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua. Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai sama nyebut sampi ngadap. Tuhan ti pemuru kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan Tuan Petara ti Penebus kami, lalu magi roti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tu diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Tang kitai semua bediri. Kitai tubuh Kristus, ulih roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti meri selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Sama dalam kau. Aram kita meri tanda selamat ba pangan diri. Puji ke Nuan Tuan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan ke bebisi reti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia, iya deka nyadi reti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan Tuan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan ke bebisi ai anggur ti deka dienjuk, ti datai ari ba pun anggur lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diuruh kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Sembiang Eukarista ti keempat. Sembiang Eukarista ti keempat. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kita muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena enda patut kami enggau ati andal di sebarang maya di sebarang endur. Meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Laban Iya endang Imam Besai ti bendar, ti udah ngelepaska kami ari dosa lalu udah ngaga kami nyadi bala imam Nuan empu, ti Petara, ti Apai kami. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti Pengering ti Bekuasa, serega enggau bumi penuh ngemulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemaru tinggi. Beberekat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemaru tinggi. Kitai besugang. Semua mulia ke Nuan, Apai kami ti di serega, laban dalam pengasih Nuan, Nuan meri Anak Tunggal Nuan, Jesus Kristus, mati merinsa ba kayu regang, awakka nebus kami. Lalu dia mega Iya nimbang dosa semua mensia sereta meri diri nyadi piring sekali aja. Iya ngeletak, lalu dalam Injil Kudus Iya ngasuh kami meruan nampung pengingat pasal pemati Iya ti berega nyentukka Iya datai baru. Apai ti kasih, dingaka kami ti tu ti minta enggau ati baruh, lalu asuh, ulih kuasa Roh Kudus Nuan, semua kami ti nyambut pemeri tu ti datai ari utai ti digaga Nuan. Ruti enggau ai anggur tu nitihka letak Anak Nuan Jesus Kristus Penebus kami, dikena ngingatka pemerinsa pemati Iya tau sama nyambut tubuh enggau darah Iya ti kudus. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi ruti, udah Iya meri puji Iya mechahka ruti nya lalu beduaka murid Iya ku Iya, Sambut, pakai, tu tubuh Aku ti diberika kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega lebuh makai ari mangkuk lalu udah meri puji. Iya nyuaka sida, ku iya, Ngirup tu kita semua leban tu darah aku, darah penyugu baru ti pansut. Ngirup ke kita ngurang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai semua sama nyebut misteri Pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Tuhan Apai kami ti di serega, ti ngena ngingatka pemerinsa enggau pemati Anak Nuan Jesus Kristus, Ke Iya ti udah angkat pulai idup baru ari mati, lalu pulai ke serega enggau mulia, kami meri ke Nuan ulih Iya piring puji enggau terima kasih. Ulih pemanah kereja enggau pemati Iya, ulih kami ti arap ke darah Iya, beri ke kami sampal enggau semua raban eklisia Nuan. Tau nyambut pengampun dosa kami sereta enggau semua penguntung bukai ti ulih ari pemerinsa Iya. Taja kami amat enda patut ketegal pemayuh dosa kami meri sebarang piring ke Nuan. Tang kami besampi minta Nuan nyambut piring kami tu. Iya nya pengawa ti endang patut dikereja kami ke Nuan. Anang ngira pemanah kereja kami, tang ampun semua dosa kami, lalu beri ke semua kami ti bisi bagi dalam sakramen kudus tu berekat Nuan ari serega. Ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya. Sama enggau Iya. Sereta dalam Iya. Bersama saum dalam Roh Kudus. Semua basa enggau mulia diberi ke Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Ka nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka ruti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Kasih ka kami. Anak domba Allah Taala. Tuan ti muai dosa mensia. Pinta kami sabat Tuan. Bela menyadi dalam Kristus, datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kitai enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kitai. Pakai enggau irupka pengingat Iya ti mati ketegal kitai, lalu sambut Iya dalam ati kitai enggau pengarap sereta lalu meri puji.